Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se puo rüsuotuo keler pete kelhou shüyawe. Tsiedo NBCC kemesa Jihia teisozha, khinuo thekha kecha teiu nu uko hau la kecha chütuo. Mu tsiedo uko kerüsuo kehou nu u thinuomia, tsütuonuomia rüzhüko vor uko ze kepekro ba. Uko u ramia rüzhü kevo nu rüzhü khriekelie hako la kethezie khapie Ukepenuopfü tsütuo di uko ze kepekrotuo kevor la u Khedi kehou sünu kenei se nieko zelieyawe. Uko tsie keze mechü tsali chülietuo, tsali khu 230, tsali khu 230. Tsiedo tsali nu uko tashüketuo nie liro, Eno Khrietsonyü Horie mu Eli Avinuo Sorhie, puoteiu khapie puonie tsüshüya. Sede tsali khu 230. Ngulieta ro pete shi thalietuo mo. A Jisu dze a kiesiko pu nyü ba zo, puo rübei a keneitho khrietho-u zo. Jisu puo kelhou chü kedi tsiwata zo, miapuorei a gei sü kemhie chüshülho. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsi jü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Jisu a ngukelie ki a suo phi vor zo, a nu kemezhie rei phi tuoya zo. Jisu puo dzie chapie a cie pielie di nu, puo a ze cha kemezhü nu vota zo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsi jü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Teisonhie Jisu a chako va pezhieya, puo a khrie kecü die si kechülieya. Khunhie a vo teigei nu puo nguketa nie, Jisu a kelakelie tsa silietuo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsi jü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Nuo pezie, ba phrelie vi. Uko cie zapu se bu kesieso di shie puotei selietuo. Kethodie kephrü Enoli Vimhazonuo Suokhrie puo bu Ketholeshü Kewe-u nu phrüshütuo. Eno Rokoneitso Kire puo bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Mu kechakechü Eno Khosalie Solo uko bu kesieso di shie puoteiu selietuo. A phrüshüketuo, Pulakeshü zo, thuthe 6, khusokhu 1 nunu 9. Pulakeshü zo 6, khusokhu 1 nunu 9. Puotsü gei thupie kebau, diekhakeshü kezhatho. Siro nie bu vo pevilietuo kezhü, kijüu nu Chü zeketuo la Jihovae a bu pie nie pethashünu di diekhakeshü, chünukecüko mu pethokeshüko hako, no mu n nuonuo, tsiu n tsunuoko bu puo zhoko mu diekhakeshü pete n rheichie ze di Jihova n Kepenuopfü prei tuolieketuo la, mu n bu rheichalieketuo la. Süla hare Israel, rünyüliecie, di süko chü zetuo menuoliecie. Jihova n puonuoko Kepenuopfüe n ki phrakeshü tuoi, mithunuo dzü mu mepfhi dzü krukezhü kijüu nu, nie vo lhoulietuo mu kruo philietuo. Rünyüliecie, hare Israel, Jihovae uko Kepenuopfü, Jihovae puo zo. Siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki die khakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n petsü se n nuonuoko pethatuo, mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhücü rei, siro no sie rei, süko dze putuo zotuo. Noe zasi chüketuo la süko pie n dzie gei khetuo, mu süko pie n mhinie donu n teikhie rütso chütuo. No süko thupie n kikha tsoko gei mu n tsareko gei shütuo. Thesaloniako kerieu 4, Thesaloniako kerieu 4 khuso 1 nunu 12. Ukepenuopfü neikechü kelhou. Tsüsie hie pfüko mu kezeko, hie Niepuu nunu nie ki cha mu nie heshüya, süusü nie hie kinu sikelie mhie, kimhie di Ukepenuopfü neikechü kelhou nu tuolietuo shicü, nie rei sicü nu lhouya. Mu sükezie rei chülie nu shüya. Hie Niepuu nunu pethakeshüko nie si ba zo cü la. Siro hau Ukepenuopfü medo zo, nie mesa bakelie süusü pie chü molie. Di nie mia puopuo kecü bu uthuo u mo kekha kerei pie, mesa mu se ketherhu sikelieu zo. Sidi Judamia Ukepenuopfü sikemomia tuoi, chüphou mengu nunu lhouta hie. Sidi haikecü nu mia puo bu rei puo kezeu morei puo kezepfü gei puotou kemo chü morei pese hie. Kekreilamonyü hie pedzü perie nie ki pu mu tarho menuokeshü tuoi, Niepuu thuo mhako pete nu puo khepuya cü la. Ukepenuopfü u bu mesa mo tuonu monyü u chü kemesalieketuo la u kiekelie zo. Süla kehoupuorei hau meliekewamia themia monyü Kemesa Ruopfü khapie nie ketsü Ukepenuopfü meliekewa zo. Siro siezedzürie huoniehuo khriekecü dze we hie bu thupie nie tsü morei vi. Kekreilamonyü Ukepenuopfü thuo nie bu huoniehuo khrielieketuo pie nie pethashüwate. Ketho zo nie Makedonia nu keba nie pfüko mu kezemia pete khrie baya ze. Derei hie khrieko, hie nie bu sü chükechü mimielie nu nie heshüya. Siro hie nie ki kepu tuoi nie kemekhrie di lhoulie, mu nie thuo nie mhathou chülie, tsiu nie dzie se mhachülie, sitse nie kekreimia mhodzü nu zivi tuolietuo, mu mia merü di lhouta lho. Kecha chüliete siro uko. Sietse nu ketuo mu kechachie tuo zotuo kecü, hieko kekhrie, zapuzayie Kepenuopfü Jihova, teicie kesa puo pie hieko rei tsü lashü. Siro tsiedo bavüda hau nu zo shierei, hieko themia kekra bu kevi kesürho ngulie di la vor, n mhodzü nu n phi nunu n rüsuo laliekevi bavüda hau la rei hie n thezieya we, n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no hieko bu kehou kezha puo, kehou kephichü puo chü, hieko süsü rei se di n thezie mu, u ki puo kemiako rei ba mo kisi. Derei thie hieko zha de, hieko phichü zha derei chütei tsolie mo, bata mecie zo. He Niepuu, thie kijüu hieko la puo kekuo re thor zhüta. Chümüziu rhei thor bate. Süla hieko ruopfü kitsatie sülie re, metilie re kecü tei puo nu bate we. Tsiedo n ketho die phrükeshüko ki, n die ze chü morokesuo kekra pushü Niepuu. Derei hieko tsüko tsü rei, yopuorei ze, tei tsolie kenjü kecü rei chüta mo ki shi. Kemesa Ruopfü vor di hieko chü pekuoshü hieko khruoshü ro, hieko la tsüko tsü re mo di chü mu zelieya Niepuu. Derei si mo tsüzie hieko hie chü chütuo zo rei chülie kenjü mu. O Niepuu, thie kijüu hieko kecithor zhüketa hau nu ha hieko ruopfü kitsatie sülie re bate mu no, n thuo hieko rüchü kesashücie. He Niepuu, hieko tso mu sü morei n bu hieko chü pekuoshü, Kemesa Ruopfü bu vor di hieko chü perhei la zhü nu kecü rei cha baya. Thiedzü n kituo Joel siedzekesiu ki phrapie kezhü, vo kenuo kenuo zatie no n ruopfü rupie themia peteko gei shütuo di pukeshü, hieko sürei se di n ki hie mezhie melou baya we. U hieko tso mu sü mo zo derei no hieko khruohishüketuo pele mu merü di n thezie ba zotuo we. He, kekhrie Kepenuopfü Jihova, tsiedo ha rei no hieko themia kekra ze ler di hieko bu n rüsuotuo zhie we. Kidepuorei n pezie shi. No japie n kehou hauha tsüsa di hieko bu kechachie kerheinie, kechachie kataketuo hauha le pesüshü di Niepuu, n zapu chü zhü zolieketuo japie n kehou tsüphrümiako tsücie. Hieko kelakelie nguliete me? Derei hieko siezedzürie hieko kikru nu mia puo katatuo ro Niepuu hieko süsü ngushü sishü sie hieko rünulie mota, rünu kemo chüta zotuo mu. Mia puo bu kaketa n medo mo zhü la thie kechachie nie hauha pie hieko melou nu hieko rüchü pesüshü di, hieko bu kehoupuo chüzhü zo shierei kechachie kerhei dze hauha, dieliekevi hauha se di mia ki pu zhü zolieketuo, huoniehuo tarho zhü zolieketuo, u hieko kethachümia phre we derei no n kekhruo n kekuo süsü pie hieko mia puopuo kecü nu chü kemezhie nu chü petso perheishü thienyü. No japie hie pastorsmiako rei tsüshüliecie. Themia kekra hie siezemiako, themia kekra kedapie kenhepie no hieko lietho chüshüte. Niepuu, Kemesa Ruopfü bu uko kekuo uko kekhruo shüliecie. Uko bu zapu chü pevi seshüketuo, morei mia impress shülieketuo leta hie. Derei uko nunu mia khruohishü ketho kecü, lekecü, ruopfü la u nou mezhie u nou metsakelie, Kemesa Ruopfü bu uko kekuo uko kekhruo shü di, thie n kehou chü petu pelepie Niepuu, ruopfü kitsatie haki vi kuo sashüliekevi, japie hie liethomia hie pastorsmiako rei tsüshücie di hieko tsiedo keze kenu rhe di hieko liethomiako la rei n ki hie mezhie melou shüya we. Tsiedo hieko bu vor di n rüsuokeba ha n ketho die nu pukeshü kemhie di, ruopfü mu ketho nunu hieko bu n rüsuolie, Kemesa Ruopfü bu hieko melou teshüpie n mhodzü nu n phi nu shülie di, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuoliekevi no japie hieko tsücie. Tsiedo kehou chie nu za khashü di n zapu chüketa, japie ketho kehou keseu shierei chü pekuo sashülie. Ketho die phrüzhükecü nie rei tsüshü, n ketho die phrükeshü tsüko ki bu hieko rüchü kesashükelie chülie. Japie tsiu siro Niepuu, tsali nu n za seshüketuoko rei chü pekuoshü khruoshücie. Mu siro Niepuu, baza nu hieko ta zeketa, tsali krüta chüzhüketa, shierei no chü pekuoshü khruo sashülie. Siro n kituo, Niepuu, hie pastor Ruokuvilie tsiedo ketho die se di keza latuo. Thie NBCC election mesa morokesuo zhü süsü teisozha chie rhei pie hieko tsüshü. Kemesa Ruopfü no puo ze shierei haki ha thalie di, puo bu pukeshü süko sü bu, tsiedo hieko melou nu lerkelie, mu sidi hieko bu hieko rüchü kesalie, hieko nyü kesalie di, theja kesa ngu phrelie di la hieko kitiekinu volieketuo, no pastor rei chü pekuoshü mu japie hieko peteko rei chü kesashücie di, Jisu za nu kekhrie puo Jihova n ki hieko mezhie melou shüya we. Amen. Uko cie Kepenuopfü kethezie nu mha se kelerko kengulietatuo, tsiedo chalie chüshü kethakeliro thepfuko krotho. Mha kengukelieko se kethezie shütuo. Tei pesotho keba hie puo n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo mha kere hau khapie hie tsü di hie bu n mhodzü nu la vor n rüsuo laliekevi hako la kethezie khapie n tsü we. Niepuu no n theja kevi kekra khapie hie tsükeshüko la kethezie khapie n tsü we. No kisikinyi kekra khapie hie tsükeshü hako la di kethezie khapie n tsü we. Niepuu no theja kekra khapie hie tsükeshü nu hie mha huoyo se ler n phi nu kengushüliete. No japie hako mho chüshü, no hako chü pekrashü, hako chü kemesashü di n kehou bu nu hau se la pa di nu n mhatho nu chü pevi chü pezalieketuo no japie hako mho chüshücie. Mu themia kehoupuo bu di hau ngukecü geinu n kekhrie n theja hako si pesuoko salie. No kerhei ketho Kepenuopfü puo kecü uko bu di haki nu si pesuoko salie sidi nu no hie mhodzü nu mha se ler keler hako se n za bu zapuzayie chükelieu chüliecie di mha hako pete khapie se Jisu a rhakelieu za nu se n ki kekhro mu theja chasa we. Amen. Uko cie uko kehou nu kethupfü bu share kepesikecü teiu selietatuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Vorkezhü zadu donu u kehou nu kiya se ba mu süko se kepesishütuo. Kerieu liro, Eno Zevikuo Liezietsu mu late Nikuo Unienuopfü Vizovonuo mu Eno Kelhouletuo Chielie mu Eno Li Aseno Unienuo kenei lhou zo. Doshü zha 25 nhie ba se ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, u tsüphrü pete bu vor japie unie tsüshünu kikru kitsa nu pete kieshüyawe. Kenieu, Eno Keluolhoulie Pienyü mu Enoli Diphonuo unie nuopfü Ningutuonuo mu Mesusahe Sachü, Doshü zha 27 nhie ba puo ki Kidima Baptist kehou nunu kemesa kiya chütuo kezhü se pesishüyawe. Seu, Eno Meguo Metsülho mu late Rüvükhrie unie nuopfü Vingukhonuo mu late Keviselie Yiese mu Bonuo unie nuou Engineer Zakielatuo, Doshü zha 28 nhie ba puo ki Yasau ki nunu kemesa kiya chütuoya, u tsüphrü pete bu vor japie unie tsünu kikru kitsa nu pete kieshüya siro pete bu kiya chütuo kezhü kikruko la cha ba nu pete ki chashüyawe. Krüde kehou ketuo la pesishüya. Nunyü morosuo bikecü kro puo la, Doshü zha 26 zhü ba 4 ki krüde kehou ketuo se krüde tsüphrü pete pesishüya. Doshü zha 26 zhü ba 4 ki krüde kehou ketuo se krüde tsüphrü pete kieshüyawe. Doshü zha 29 zha zhü kecha kehou teiu nu nhicuko krotho la petou di kecha tei batuo. Pete bu vor nhicuko krotho la Niepuu kiu mezhie melocie di pete kieshüyawe. Kecha kehou tei ba 5. Vorkezhü Niepuu za du Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu sürho ba di zapu nu kepekrocie di pete kieshüyawe. Nieko pezie. Uko cie Eli Kevinuo Sorhie mu Kepelhoutuonuo Khezhie puonie ki zapu tsali puo rünyülietuo. Mu süsie tsiedo Niepuu ketho kerhei die se vor uko ze kezashüketuo Doctor Kovilie Sachü uko pastor bu share die kepu teiu selielatuo. There's a dark and a troubled side of life. There's a bright and a sunny side too. But if you meet with the darkness and strife, the sunny side we also may view. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day. It will brighten all the way. If we'll keep on the sunny side of life. Let us greet with a song of hope each day. Though the moments be cloudy or fair, let us trust in our Savior always to keep us everyone in His care. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day. It will brighten all the way. If we'll keep on the sunny side of life. Oh, the storm and its fury broke today, crushing hopes that we cherish so dear. Clouds and storms will in time pass away. The sun again will shine bright and clear. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day. It will brighten all the way. If we'll keep on the sunny side of life. Keep on the sunny side, always sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day. It will brighten all the way. It will keep on the sunny side of life. It will keep on the sunny side of life. It will keep on the sunny side of life. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Tsiedo ki tei meku se ba, tsiedo rei meku se ba mu u kehou krü chü kevor Dr. Satuo die puo rükra ba. Teikesi ki u pfhemia rei u penyüya zo kecü puo, sikecü puo pukecü sü rükra ba mu tsiedo meku se ba uko. Nhü kehou keseu pesikeshü kemhie di thie clean election. NBCC kitsatie nu hau khashü di themiako bu thie teisozha ha se di kehoukiko nu kepu mu ketarho bacie kecü, sikecü tei puo chieshü. Tsiedo a uko keze di clean election hai zokecü hau die, hau se di a cayie chü zo di keputuo kecü le tuo mo. Derei a putuo keba uko Ketholeshü kephrünie puo background nu rei phrüshü Ketholeshü keweu nu mu Thesaloniako kerieu thuthe 4 khusokhu 1 nunu 12 ketso phrükeshü uko tsü nunu Ukepenuopfü puo nuonuoko bu kikemhie di lhoulie nu di puo nuonuoko chathashü shikecü uko tsoko tsü mehoshünyü. Century kerei kiko Plato puo The Four Cardinal Virtues sidi zhorüli kevi die hakoha se di themia petha mu society-u chü pevikecü, society-u develop chükecü puo se di themia petha. Mu puo tsemetha prudence. Mu prudence hanu tsemetha themia bu puotou pepikelie, puo cha puotou kedakelie, sikecü puo se di themia petha. Kenieu tsemetha justice. Mu justice hau Greek mia die righteousness, uko Ketholeshü nu kepuyakecü righteousness hau geinu justice kecü hau par si. Mu mha kehoupuorei puotou nunu chükecü fairness, puotou nu bakecü süu si. Seu tsemetha fortitude. Mu fortitude hau tsemetha thepfu di ketho nu thakelie. Thepfu di ketho nu thakelie, hau se di tsa seu chü, tsa diu tsemetha temperance. Mu hanu tsemetha u kekha kerekecü, puotou chülietuo kecü, morei ketho kemo u se kecikecüko, chakha dophiko nunu u kethe kerelietuo kecü. Sidi hako four cardinal virtues, hako se di society puo build up chükecü themia petha. Mu puo sie kepar uko church, early church fathers. Hako kehou chü kerie phichümiako uko mhatsa se sa khapie pelie mu süko tsemetha kepele, siedze faith, hope, mu kekhrie love. Hako sa khapie pe di seven cardinal virtues, seven theological virtues, sidi süko se di themia petha mu themia chathapie kepele kelhou nu rei mu thithie society nu lhoukecü rei themia khruohi, themia chatha vor. Mu mha kevi hako, zhorüli kevi hako, se di lhoukecü hako cie rei jüta mo zo. Century kerei ki se di pethatuokecüko, thie rüdi rülite morei thie zhorüli kevi kerükrükrü puo partakecü sikecü chü mo. Hako thie rei society kevi puo pesetuo liro, society kevi puo bu seyie kevi puo partuo liro, hako sa mo di parlie kenjükecü, hako sa mo di society puo pesielie kenjükecü, seyie kevi puo se parlie kenjükecü, uko hako si mu ngu. Uko Khristamia zhorüli kevi, morei Christian virtues, Khristamia zhorüli dze kepu vo liro uko Khristamia, Ukepenuopfü kinu ngukelie mhasi, Ukepenuopfü kinu ngukelie zhorüli se di themia pethashükecü, themia chathashükecü hako Ketholeshü nu ngulieya. Mu hako zhorüli kevi hako pukeshü teiki, morei zhorüli kevi hako dze kepushü liro, ler di themia puo kesutho nu, puo melou nunu themia rüchükecü, morei themia bu ler di u kesutho nunu hako se di u vie chü di thiethie kelhou nu lhou morosuokecü. Virtues hakoe hai zo di chazou vie puo kemhie zo di hai di se di lhouliekecü vie mo derei thenu kesutho nu se di u personality chükecü, se di themiau sü chükecü. Zhorüli kevi hako süko geinu parkecü, mu themia kesutho nunu themia chü kedi chüyakecü. Mosa puo Israelmiako ze di nhatsa nu rühoutuokecü teiki, Mosa rei zhorüli kevi se di Israelmiako tsü, Israelmiako petha. Mu hakoe thezho 10ko geinu hakoe vor di Israelmiako kelhou nu, uko kepele nu shierei, uko thiethie keperokecü nu shierei, uko keze di kro puo chü di, seyie puo chü di rühoutuokecü nu zo shierei, Ukepenuopfü kinu kevor Mosa thezho khakeshü hako se di themia chathapie kepele kelhou nu chü, mu uko bu Ukepenuopfü uko kiekelie, uko mhicie sünu tuo voliekevi, cha sünu voliekevi, Mosae se di themiako tarhokecü uko Ketholeshü Keweu nu ngulie. Secular kijü nu mehoshü, thie Christian worldview mo di secular kijü nu mehoshü liro, Khrista sa mo di lhouyakecü, morei Ketholeshü principles mhasi, Ketholeshü mhasi hau bu kekha kere kemo kelhou mehoshü liro, themia zhorüli kevie education nunu ngulieya. Themia zhorüli kevie mhasi mhale nunu voryakecü sikecü pu. Uko Christianmia kelhou nu, Christian perspective nu, Christianmia kepele sü meho lashü liro, Ukepenuopfü ze di keperokecü puotou bakecü geinu, Ukepenuopfü ze di keperokecü puotou bakecü geinu, right relationship with God. Ukepenuopfü ze kekhe pfü ba mo liro, mhakipuo nu rei zhorüli hako se di u vie chülie kenjükecü uko sü ngulie. Uko thie uko India nu uko kelhou mehoshü liro uko fundamental rights. Uko fundamental rights hako mia puo puo mezhü bakecü, morei mia puo, miapuorei puo kelhou sü, puo mezhü sü chü setalie kenjükecü, violate chüwalie kenjükecü. Miapuorei sü vacie pfü pa di puo mezhü sü kehoupuo chü zorei court we puo mezhü sü puo ya pietuo kecü. Uko mia puo puo kecü kelhou nu haikecü ba. Derei fundamental rights hako uko kelhou bu lhourülie mo. Fundamental rights hako uko kelhou chüpie, uko bu livable, lhou ketheguokecü, lhourükecü, morei thenu rü di lhoukecü, kepele kelhou nu lhoukecü, uko bu righteousness, Ukepenuopfü zho sü nu vorkelie süwe uko sü ngulie mo. Fundamental rightsko we thie khapie